بسم الله الرحمن الرحيم. Къояйыкъ шу ерде. Бирдагъы гьадис охуюм. Гьа? Бирдагъы бир гьадис охуйман. Янгы бёлюкден шону булан тамам этип къояйыкъ, иншааллагь. Исси де дюр муна. Яда магъа иссими. قال تعالى, Аллагьу Таала айта, башчылагъа тынглама тарыкъны гьакъындан гелеген бёлюкде, гюнагь иш булан буюрмагъан сонг, амма гюнагь болагъан затда гьарамдыр олагъа тынгламакъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Гьей, иман салгъан муъминлер, сиз Аллагьу Таала буюргъан буйрукълагъа тынглагъыз, юрютюгюз ва Аллагьны элчиси де. Аллагь буюргъан затда бир-бир затлар, масала, Къуранда ёкъ буса да, гьадисде бар. Янгыз Къуран булан биз гьукму этебиз, пайхаммарны гьадиси тарыкъ тюгюл дейген адамгъа, муна гьана Къуран аят, пайхаммарны гьадисинде Аллагь буюра тынгламагъа пайхаммаргъа да. Янгыз пайхаммаргъа буюрмай, Аллагь рази болсун. Гьатта وأولي الأمر منكم, сизин башыгъыз тутгъанлагъа, юрт буса да, шагьар буса да, гьатта шолагъа да тынглама Аллагь оьзю буюра тура. Мен Къурангъа тынглайман, дагъы зат тарыкъ тюгюл деп айтса, о динден терс гете бу адам. Тек бир шарт бар. Сизден деген. Сизден кимдир? Гелип урус башчы болуп алса, бир капир, жугьут башчы болса, бусурманланы башына, огъар тынгламагъа борч тюгюл. Борч тынгламагъа منكم, сизден, бусурманланы арасындан бусурман адам болса. Неге о урус адам, капир адам Аллагьгъа да тынгламай, пайхаммаргъа да тынгламай, неге биз огъар тынглама тарыкъбыз? Амма булай чарасыз болуп, гючюнг чатмай, маслагьат учун тынглайгъан зат бу ерде, общий низам учун, порядка учун, пачалыкъда болагъан, огъар халкъгъа маслагьат учун, динибиз буюрагъан саялы этебиз. О капир адам буюрагъан саялы тюгюл. Англаймысыз разницасын? Аллагь буюрагъан саялы бизге, шо саялы шагьарны ичинде бусакъ да, къайда бусакъ да, шо низам булан юрюйбюз. Халкъны маслагьатына къурулгъан. Огъар гёре гьадисде 664. وعن ابن عمر, Умарны уланындан экисине де, رضي الله عنهما, Аллагь рази болсун. عن النبي, пайхаммардан, صلى الله عليه وسلم, قال, айтды: على المرء المسلم, бусурман адамгъа борчдур, السمع, тынгламакъ, айтгъан затгъа тынгламакъ. والطاعة, башчылагъа боюнуна берип, я, мен не сюйсем этемен, мен бир имамгъа да тынгламайман, мен бир башчыгъа да тынгламайман деп, ону, о ярамай динде. Бусурман адам, адилли, тюз юрюген адам бар буса, жамаатда бири болгъан сонг тынгламагъа борчдур. فيما أحب, оьзю сюеген затларда да, وكره, оьзюнг сен сюймейген затларда да, шу имам буюргъан сонг маслагьат учун бармагъа. إلا أن يؤمر بمعصية, шу башын тутгъан адам адамланы гюнагь болагъан зат булан буюрса тюгюл эсе, деди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. О асгьабаланы хабарында бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буланы башчы, бирисин арасына башчы этип бир ерге йиберген. Йиберген заманда о арасында башчы болгъан адам оланы этеген ишлерине рази болмай, ачувланып, агъач жыйыгъыз деген. Агъач жыйгъан. Агъач жыйып, от ягъыгъыз деген. От якъгъан. Гьали энни отгъа гиригиз деген. Ма, не отгъа гиребиз? Огъар гирмейбиз. Гиригиз. Пайхаммар сизге айтмадымы, шугъар тынглагъыз деп айтып? Магъа тынглагъыз деп айтмадымы? Айтды. Пайхаммар айтса да, бизге Аллагь акъыл берген. Биз жагьаннамдан, отдан къутулмакъ учун пайхаммарны артына тюшгенбиз. Отгъа гирмек учун тюшмегенбиз. Сагъа бу ерде биз тынгламагъа тарыкъ тюгюл де, гьасили отгъа гирмеген бирев де. Сонг олар къайтгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа арз этген. Я, шулай отгъа гирди, бизин отгъа гире къойду деген. Гирме тарыкъбызмы дагъы, шулай масъала болгъан заманда деген. Эгер шо отгъа гирген бусагъыз, шонда даим къалар эдигиз деген, чыкъмай деген. Олай мал йимик тынглап тур деген зат ёкъ динде. Аллагь акъыл берген, сорав бер, шо айтагъан зат тюз буса, шариатгъа геле буса, рамкаларына, о вакъти Тынгламагъа борчунг. Сагъа бакъгъан якъда уступка этме ярай гьакимге де, башчыгъа. Сагъа зулму эте буса да, къоя къойма ярай. Сен де оьзюнгню де аралыгъынг зат. Аллагь алып сагъа ону къайтарышын этежек дей. Амма Аллагьгъа къаршы, динге къаршы затны эт дей буса, вассалам, ваккалам дейсен. Муна гьана шу гьадисден буйрукъ, асси иш булан буюруп тюгюл эсе деди. Гюнагь болагъан зат. А сен еринге азына аркъа тайып къоюп къойгъан булан, бир затынгны берип къойгъан булан гюнагь болмай чы. Гюнагь бола, ички болуп, гьарам болуп, башгъа яман зат эт дей буса, биревге барып ур дей буса. فإذا أمر بمعصية, яман зат булан, гюнагь болагъан зат булан башчылар буюра буса деген, ону булан, ону Къуран аятны да къоллап, о башчы тынгла деп айтгъан деп. فلا سمع ولا طاعة, огъар тынгламакъ да ёкъ, огъар айтгъанын этмакъ да ёкъ дей. متفق عليه, токъташгъан гьадисдир бу да. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу гьадислени англап, шу гьадислени башгъалагъа да етишдирип, амал да этмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Магъа да, сизге де шу жыйылгъан мажлисибизде гюнагьларыбызны кафарат этип, даражаларыбызны гётерип, гелеген балагьланы тайдырагъан мажлис болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Авругъанланы аврувун тайдырсын, я Аллагь. Альгьамдулиллагь. Тынглагъанлагъа да ва бары да къарагъанлагъа да